Khezwo nṋe ndi kha ḓi vha ṱanganedza ndi tshi pfi Andrew M Andrew Makuya u bva kha National Entertainment Hub ndo ḓi geḓa ndo dzula nga u to rali ndi tshi ri vha songo hangwa ri kha ḓivha roṱhe thi ri wa tshi nga tama uri vha ṋamusi ndo tou ri ndi ndi ndo pfha ndi na lutamo lwa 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 muzika wa tshivenḓa nda ri ri mbo ḓi ri songo vhuya ra fhedza na tshifhinga ri songo tshinya na watshi kha ri mbo ḓi tou namba ri to ya haningei ṋamusi hafha ndi na mungo ndi tou vha na miungo ya vhathu vho no tenda vhavhili kha ri mbo ḓi pfha mungo wa u thoma a thi khou ṱoḓa u tshinya tshifhinga kha ri mbo ḓi pfha mungo wa u thoma nga vho Joshua Tshikalange vha pfha uri vha ri mini ha vha ri ndi yone yone tshivenḓa tsho nakani na kha ri dzhene. Ndo vhula sialala ya kale ma kale ri tshi kha ḓi tshina malende na zwikona zwoṱhe na matomba na zwifasi ndo zwi humbula mbilu i khou vhavha ndo zwi humbula mbilu i khou vhavha kani ya ṱuwa tanga sialala ya vhavenḓa kani ya ṱuwa tanga sialala ya vhavenḓa ndo ri vhathu vha sa mbilu yanga i khou vhavha ndo ri vho peku mbilu yanga i khou vhavha vho rambuta mbilu yanga i khou vhavha vho matsina mbilu yanga i khou vhavha kani ya ṱuwa tanga sialala ya vhavenḓa kani ya ṱuwa tanga sialala ya vhavenḓa zwo fhelela ngoni venḓa zwa tshikolo zwo fhelela ngoni venḓa zwa tshikolo zwo fhelela ngoni venḓa zwa malende zwo fhelela ngoni venḓa zwa malende. Khezwo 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 ri khou livhuwa ri khou livhuwa ri khou livhuwa nga maanḓa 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 the National Entertainment Hub thina uyo o vha muimbi washu wa muzika wa tshivenḓa ane u ḓivhea nga ḽa Joshua Tshikalange vhaṅwe vha mbidza uri ndi Zamani nṋe ndo vha vhudza nda ri roṱhe a ri nga ḓo tshinya tshifhinga National Entertainment Hub ri khou ṱuṱuwedza vhaimbi vhashu vhavhili ḓuvhani ḽa ṋamusi ndi tshi khou ri ṋamusi a ri nga ḓo tshinya tshifhinga hafhu ndi khou dovholola kha ri ni mbo ḓi namba ri dzhene kha uyu muṅwe muimbi washu Lion kha ri dzhene. Hai, zwa Venḓa izwi. National Entertainment Hub. Kutofarisana kana upenyu hwedu hama tinotobatsirana ndichivona zvacho zwi sa tshimbili ndi ngauri a ri thusani muchiona tisingabulire hama inyaya yekusabatsirana National Entertainment Hub. Kha vha ḓo pfa mani, kha vha ḓo pfa, kha vha ḓo pfa, kha vha ḓo pfa, kha vha ḓo pfa, kha vha ḓo pfa. Africa, Africa, Africa mawe. Africa, Africa, Africa mawe. Uchivona maṱari au a sa simuwi ndi ngauri a u sheledzi. Ndo tou vha ṋaṋudza ndo tshi khou ri ndi vha farele zwenezwi zwe nda vha farela zwone kani ndi dovhe hafhu ndi ye phanḓa nyana vha zwiṱuku ndi ye nyana phanḓa zwiṱuku ndi ene Ronald the Lion Mudau bva ha Makuya ndi haningei fhasi vha ḓo zwi humbula ri na nyambedzano yawe na hanefhaḽa kha zwileludzi kha vha dzhene na vhone kha YouTube kha ri mbo ḓi ya phanḓa. Ai. A u sheledzi. Ndi musi a na DK. Dziṅwe dzitshaka mawe Ndi musi a dzi na a DK farisana. Dzidzai Dzi to Mamombe from farisana. Zimbabwe. Ai, Ni tshi vhona vhana dzigoloi nnzhi nnzhi vho to farisana. Mara riṋe a ri thusani, a ri thusani mawe. Vhutshilo ndi vhutshilo, ndi vhutshilo, ndi vhutshilo, ri to farisana. Tinofambira Africa. Ah, kha dzhene, kha dzhene DK. Africa. National Entertainment Hub. Africa. Tinofambira Africa. Iwe uri bhuti wangu, iwe uri hanzvadzi yangu kani. Iwe uri bhuti wangu, iwe uri hanzvadzi yangu kani. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa nga maanḓa. Ri khou ri National Entertainment Hub ṋamusi ndo vha ndo tou dzula nga tou rali ndi tshi khou ri khou takusa vhaṅwe vhaimbi vhashu vhane vha tou vha vhavhili fhedzi. Ṋamusi ro vha ri tshi khou takusa ene Joshua Tshikalange, ndi u bva fhaḽa Muhuyu. Ra dovha ra takusa ene Lion the Lion Ronald Mudau u bva fhaḽa ha Makuya. Ndi vhaimbi vha muzika wa Tshivenḓa. Musi hafha ndi musi Lion a tshi khou imba na DK Dzidzai Mamombe, ndi ene mulidzi no bva nga hafha kha ḽa Zimbabwe, ndi ene ane u dovha a vha mubveledzi. Ndi uri hafhanoni ndi khou ḓivha nda ḓivha na vhabveledzi vha dzi nyimbo hedzi dze ra dzi tamba hafhanoni. Onoyo DK u dovha a vha ene ane u na studio nga u tovhela tshi no pfhi O to Jam. Ndi hezwi zwe nda vha ndo vha farela zwone ḓuvha ḽa ṋamusi kha National Entertainment Hub. Musi vhone vha tshi tama u ḓiwana vha na riṋe kana u ḓiwana ri tshi khou tamba vho dziṅwe dzi nyimbo dzavho kana muzika wavho ngo to ralo, ri tshi khou ita hezwi zwine ra khou zwi ita hafha, vhone vha tou ri kwama fhedzi kha 0723668676. Nṋe ndi pfhi Andrew M Andrew Makuya from National Entertainment Hub, hune ri khou thusa vhaimbi vhashu uri vha ḓiwane na vhone vha tshi swikelela hune vhone khamusi kha muḽoro vha khou tama u ḓiwana vha hone, ngauri a zwi ḓivha zwa uri hafhanoni kha zwileludzi hu na vhaimbi vhane vha tama u ḓiwana vha tshi swikelela huṅwe fhethu, fhedziha zwi khou konḓa uri vha ḓiwane vha hafho fhethu, kana na musi kha zwileludzi zwa hone vha wane vha sa ḓiwani. Zwino ri tshi khou ri ri tshi khou ri kha ri thusane, kha ri thusane, kha ri thusane. Arali hu na muṅwe muimbi ane vha mu ḓivha naye u ṱanganedziwa fhano. A ri ṱoḓi tshelede, a ri ṱoḓi na peni fhano. Mafhungo ndi anea ane ri thusana nga u tou ralo. Kha vhaḽa vhane vha tama ri tshi vha na nyambedzano ri tshi khou shumisa dzi video nga u tou ralo, ri a kona u ita nyambedzano na vhone musi vhone vha siho tsini na riṋe vha kule nga u tou ralo. Mafhungo ndi a uri nṋe na vhone ri tea u tendelana ra shumisana, nahone ri ḓo vha vhudza ra vha vhudza uri vhone vha farisa hani nyambedzano yashu na riṋe, vha zwi tshimbidzisa hani uri vha kone u ḓiwana vha tshi khou swikelela kha tshifhinga kha tshipiḓa tshine ri vha ro ita interview yavho, ine a i nga ḓo fhedzisela yo fholodza, nahone i ḓo fhedzisela i tshi khou ita uri muthu muṅwe na muṅwe a kone u i vhona a i ḓivhe, ane a vha takalela kana mutikedzi wavho kana vhatevheli kana vhafuni vhatikedzi vhavho nga u tou ralo. Nṋe ndi khou ri ṋamusi ro tshimbila nga u tou rali kha tshipiḓa tsha u tou takusa vhaimbi vhashu, tsha u vha ṱuṱuwedza, ri khou vha fha maanḓa. Vho dzi pfha nyimbo mbili dze nda dzi tamba, nahone ndi songo fhedza ndi tshi khou ri vhone National Entertainment Hub na nṋe vha nkwama ndi a vha dzhenisa. Ri na gurupu, vha si hangwe vha ya dzhena na ngeno kha National Entertainment Hub fhaḽa kha YouTube, National Entertainment Hub. Vha ṱuwa khezwiḽa vha ya na kha Facebook vha ri National Entertainment Hub. A vha nṋe ndi ri bye bye.